listrik. Iya, apa? Iya. Boleh minjem dak? Boleh, tapi boncengan be. Warna apa? Merah, macam baju kau. Aupa, ngapo kau cak sedih tu? Oh, dak apo-apo lah. Be, lemak lah Aupa punyo permen kapas yang besak. Bukannyo kau jugo dikasih dari lanang tadi? Oh, itu Kamil, sepupu aku. Ibu aku nyuruh dio ngerewangi tadi beli permen kapas. Sepupu, baguslah. Tapi kau pasti dienjuknyo kan? Idak, Pa. Dio tadi langsung balek samo ibuknyo. Ya sudah, ini untuk kau lah. Dak ah. Ya. Men makan beduo galak aku. Payo.